Marsz Polonia w wykonaniu ponad 200 muzyków rozpoczął powiatowe uroczystości z okazji 150. rocznicy Powstania Styczniowego. W niedzielne popołudnie na Daleszyckim Rynku odbył się 7. powiatowy przegląd orkiestr dętych. Na zakończenie przeglądu muzycy z wszystkich orkiestr, czyli ponad 200 osób, wspólnie wykonali utwór Marsz Polonia, którym uczcili pamięć powstańców styczniowych. Ponadto uczniowie z gimnazjum w Daleszycach przygotowali widowisko słowno-muzyczne pod tytułem Gloria Victis, chwała zwyciężonym, podczas którego można było usłyszeć powstańcze pieśni i poezję. Rok 63, gdy garść Polaków, pełna męstwa, mocy, silna nie liczbą, ale wolą ducha, chciała powalić olbrzyma północy, zerwać kajdany niewoli łańcuchów. To było w styczniu, w dzień 22. Powstał naród w całym kraju, jak szeroki i długi. Szli panowie. Szedł lud miejski w krwawy bój, w męczeństwo. Szli duchowni i chłop wiejski, wierzyli w zwycięstwo. Śnieżył się styczeń, poszli niepomni przestrogi, obliczeń. Poszli, by walczyć najgodniej, najprościej. Życie położyć przy budowie dzieła, które się zwało wskrzeszeniem wolności. I krzyknąć światu: Polska nie zginęła!